Kay killa parlaspa karqanchik serviciomanta. Diospaq qillqasqan yachachiwarqanchik yanapayta runamasinchikta, chantapis willayta sut'ita evangelionta. Kay libro de Mateo, capítulo 24, versículo 45 y 46 niwanchik. Pitaq fiel yuyayniyuq mayordomo kanman? Chayman patronnin encargarqa wasinpi kaqkunaman mikhunanta qunanpaq. Kusikuywan kanqa chay mayordomo, patronnin ajinata ruwaqta tarinqa. Diosninchik sapa hukman encargawarqanchik yanapayta runamasinchikta, ajinata ruwaspa karqanchik. Chantapis pay kutimuqtin watiqmanta mask'anqa wawasninta, fieles servidoresta, chaypi ñuqanchik kanachik tiyan paywan ripunapaq. Bendiciones.